Ma' onèng Mekkar, mon Mekkar tao ko'. Ko' sè lo' tao jiyâ mon atèkep, mon Mekkar. Bâbâng, bâ' kan bâdâ bâng Mekkar, bâdâ bâng atèkep, yu. Mon atèkep jâ lo' tao ko', mon ebbâng. Wahahaha. Mbiyan pas atanya mè' tao Mekkar kowa. Mangkana pala Mekkar ta' tao dâ' remma jâ' lem. Allahumma sholli ala Muhammad. Sadhâjâ orèng nèka terro sennengnga, sadhâjâ orèng nèka terro bhunga'a. Tapi pada kenyataannya, ta' sadhâjâ orèng nèka senneng. Ta' sadhâjâ orèng nèka jembhâr, bânnya' sè ruwet, bânnya' sè sossa. Ma' ta' senneng jâ' pangaterrona padâ senneng. Ma' ta' bhunga jâ' pangaterrona padâ bhunga. Sèttong jawabanna, jhâlânna kalèro. Mon jhâlânna lopot makè terrona padâ, ta' bisa. È adâ' nèka ada pertigaan. Kanan warung makan. Kacir. Iyâ ta' kor la ngartè ra, apa sè, teppa' karè ngapa dinna'. Ta' la padâ Madhurâna. Ta' karo bhidhâna polana ghulâ Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta, jaman. Maso' dâ' emma, Bu'. Binèn sapa rè, Ka'? Hah? Maso' ongghu, Bu'. Ada pertigaan, ada simpangan tiga. Kanan, warung makan. Kiri, WC umum. Empiyan mon lapar, kanan apa kacèr? Empiyan mon ka kacèr, sala ta' kennyang, mencret marè. Sapa mon nyembè' takèpè' jâ? Ghulâ lo' apotongan ustad sakalè, dâ' iyâ. Mè' pas èpènta'è India, apa kèng polana ghântheng nyangghu artis. Ngèdhâm. Terros ko' soro anyanyi. Mangko' sè katempowan sè mangandung sapa, yu? Soro nyanyi, èkalakèna engko'. Ba, palang rèya, molèya bhâi ko' la ta' man-toman. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Rèng puger kulon. Cakopa. Jhâ' ko' tao ngèdhâm-ngèdhâm pangko' sè katempowan. Sè mangèdhâm sapa? La rembi' kakè, Bu'. Lè luar ana' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, è dhunnya saos orèng sè terro sennengnga, è dhunnya saos orèng sè terro bhunga'a. Nèka bâdâ lan-jhâlânna, mon ta' lèbât lan-jhâlânna, ta' kèra senneng, ta' kèra bhunga. Banyak orang mengira bahwa kebahagiaan itu berada pada sebuah kekayaan. Mon soghi, bhunga. Mon soghi, senneng. Mon soghi, jembhâr. Kan sanèka, ghi? Hadirin, kalau bahagia itu terletak pada sebuah kekayaan, mon bhunga nèka kodhu soghi, puger kulon nèka sè bhunga palèng nèng kapètto. Bhâkal bânnya'an sè malarat, yu. Bhender. Tung nèka. Sè nomer duwâ', mon orèng nèka bâdâ ngoca' bahwa bhunga nèka bâdâ è soghi, bi' ghulâ èkèr-pèkkèr justru manossa nèka jân soghi bânnè jân bhunga, jân ruwet. Bâh, manossa nèka jân soghi bânnè jân jembhâr, Ka'. Jân bânnya' pèkkèran, ta' parcajâ? Empèyan sè hadir ka' kanto, sè adhârâ' bân sè ngèbâ mobil, ta' padâ. Mon sè ngèbâ mobil, jhâ' makè ngajhâr kèr-pèkkèran, tako' mobil kennèng senggol, tako' mobil berrèt. Ta' tennang ling-jhellingan, tako' mobil dhâggi' natap. Mon sè adhârâ', ngèdhâ. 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 Apa sè èpèkkèr? Jân andi' dhunnya nèka bânnè jân senneng, tor kadhâng sajân empèyan sè soghi, sè è bengkona è lomarina bâdâ emmassa, sè è lomarina bâdâ pèssèna. Mangkè ngèdingngaghi ghulâ ceramah, rè ta' khoso', mè', "Ya Allah, lomari èkoncè enjâ' ghellâ'. Èkoncè enjâ', ya, èkoncè." Sanèka, yu. Mon sè malarat, makè la romana jelas èbârbâr labângnga, dâ'-padâna ta' kèra-pèkkèran. Apa sè èpèkkèr? Jhâ' malèng maso' ka dâlem bânnè ngèco', ta' tèghâ. Allah. Ngatèla' kalambhina karè tello'. Jhuko' ngèdhâ para ko' gherrâng. Salaè ghuring dâ' mènnya' lettèk kalèka. Ko' gherrâng èsangar. Ta' tèghâ malèngnga nangès, yu. Nyabâ' pèssè malèng niyat ngèco' adâpa' ka dâlem asadhâka malèng. Empèyan sè andi' emmas kèra-pèkkèran, "Oh, bu, toko' labâng dâggi', Pak." Èngghi, dhâddhi sè soghi, to'. Torot-torot pola rembi' terros. Terros, terros, tarik napas. Keluarkan. Terros, terros ajjhân ka bâbâna. Terros, terros. Ya. Terros. Iyâ la amonyè bânnya' kennèng ngèdhâ' rowa. È kamma lao'? Oh, kassa' lao'. Oh, laut. Oh, nèka. Para' ta' kellem berarti rè mon laut. Pon. Dhâddhi, ka', bânnè kapan soghi nèka senneng, justru terkadang sajân soghi bânnè sajân tennang, tapè sajân ruwet. Empèyan sè entar kanto nèka. Sè kalambhina arghâ 3,5 juta bân sè arghâ 85, ta' padâ. Mon sè 3,5 juta pantoju'è bâdâ iyâ, kan. Mon sè 85, jur ngonjur nang. Mon sè 85 taon rowana ngonjur sambi cet-peccet dâi. Cè' lebur makè ngajhi, nga' rèng juwâl jhuko' ta' pajhur. Dhâddhi, bânnè kapan sajân soghi sajân tennang. Tor kadhâng sajân soghi nèka sajân ruwet, tor kadhâng sajân bânnya' pèkkèran. Ghulâ carèta'aghi. È Bhângkalan. Oh, bâdâ sè ta' ngartè Madhurâ. Oh, ngartè kabbhi. Oh. Rèng Cèna. Lebbi cong lilingè sancang. Bu, marè lè padâ ngartè, Bu, mon bâdâ sè Cèna ongghu mara. Ting yeso ya. Koca'na bâdâ sè Cèna, bâdâ sè Cèna ongghu. Sè kemma, sè kemma, angka' sokona. Angka' sokona tonjhung sè èangka'. Pon ghulâ carèta. È Bhângkalan, nèka bâdâ orèng soghi. Soghi, Ka'. Nèka punya pom bensin, ada beberapa perusahaan lain. Nèka bân bulânna hasil sekitar 700 juta. Sabulân hasil berapa? 700 juta, kadang sampai 1 M. Bi' sèttong kèyaè è Bhângkalan tanya'aghi, "Ka' Towan, dâ' remma rassana mon dhâddhi rèng soghi nga' empèyan?" Pas ajâwâb nèka, "Ampon, Kèyaè. Jhâ' ghi' soghi ghâllu, ghulâ ca'na orèng nèka koca' nyaman, Kèyaè. Padahal ghulâ mangkèn nèka malem, Kèyaè. Mon ta' ngontal pil tèdung, ghulâ ta' ngèdhâ, Kèyaè." Ya mungkin mèkkèrè input, output, karyawan, produk, gaji. Empèyan pal ta' ngartè la neng-enneng dâ' iyâ ma' lè nyangghu tao, yu. Wah. Paghi' atanya dhâng-peddhâng jhâ' ta' ngartè. Dhâddhi, ghulâ Ka' Towan sampè' mangkèn Ka' Towan. Mon ghulâ nèka ta' ngontal pil tèdung, ka kèyaè, ghulâ mon ta' ngontal pil tèdung, malem nèka ta' ngèddhâ. Pil tèdungnga nèka 250 per butir. Dhâddhi nèka mon terro tèdungnga, yâ lo' masalah jhâ' nèka 700 juta sabulân. Mon karo sabulân abi' nèng 7,5 juta pil nèka. Pèssè kènè' nèka. Kèng mon ta' ngontal pil tèdung nèka ta' ngèddhâ. Bâh, rèng Puger Kulon rè jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Ghulâ ontong dhuli dâteng, jhâ' ta' dhuli dâteng dâ' iyâ kabbhi. Arèya la bânnya', la bânnya' mangkat nè'-kènè'. La sè kotèmbak kabbhi. Ghulâ bân sampèyan jhâ' ta' soghi. Kèng makè ta' soghi, alhamdulillah, ngèddhâ tok. Kadhung ollè ngèddhâ, ma' ta' lem ngèdhing. Èghâbây napa pèssè miliaran mon ta' bisa tèdung, yu? Torè. Èghâbây napa soghi kèng mon dhâ'ârân ètanèngè? Komplikasi, ko' ajâm, tel-ghâtel. Ko' sapè, darah tinggi. Kacang, lo' bisa, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Èberri'i nès-manès, nga' diarè, kencing paka. Ta' bisa. Apa kan èngghi? Ghu ta' ango'an nga' ghulâ bân sampèyan nèka. Enjâ' ta' soghi. Kèng alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Apa, empèyan ghulâ karè bâdâ cegghâ'ân, Bu? Sè karè kolè' ngarè bâdâ remma rè. Terros èdhântè'a, Bu, èdhântè'a terros. Marè kita, yu. Mayu, yu. Ètèmpong jhughân la ètahana kemmè, jâ' lo' bâkona. Kaulâ bân sampèyan enten ta' soghi, kèng adâ' cegghâ'ân sadhâjâ kakanan maso'. Kan samporna, ghi? Orèng nèka makè soghi bisa mellè ko' sapè, kèng mon orèng nèka rejhekkèna tadâ', ta' bisa kan ngakan, Ka'. Anapa makè rat-malarat mon ta' andi' panyakèt ngampèyan? Jhâ' adâ' panyakèdhâ sakalè. Ma' bisa adâ' panyakèt, jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Nabi na'-kana' nyengghu kancana ngarang ko'. Polana nè'-kènè' ghi nyengghu sakanca. Engko' rè makè nè'-kènè' rajâ, Cong. Cèn tok-tok ngarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang mengira bahwa bahagia itu ada di kaya. Saya nyatakan di mana-mana, kalau bahagia itu ada di kaya, tentunya yang bahagia cuma sedikit. Karena tidak semua orang kaya. Kalau bahagia itu ada di kaya, nyatanya yang banyak depresi, yang banyak bunuh diri. Nèka bânnya' rèng ghi' soghina. Anapa artis nèka mè' buru ka narkoba? Kenapa? Pèssèna bânnya' ghâllu. Èngghi. Lu artis, coba. Bahkan kalau di luar negeri yang banyak bunuh diri itu pasti artis-artis kaya. Apa napa? Tobu' odi', Bu. Empèyan nèka la ghi' lebur odi' nèka polana bâdâ perjuangan, ghi' terro kalambhi, berusaha. Akhèrra sè terro mellè kalambhi ghi' long-polong pèssè jâ-ngajâ. Ghi' bâdâ apa yang perlu dicapai. Mon la cè' soghina nèka napa sè èkaterro? Mellèya napa'a bhâi bisa. Sampè' odi' nèka tobu' neng-enneng akhèr pas buru ka narkoba, buru ka seks bebas. Apa napa? Karena odi' nèka la tadâ' perjuangan, pon tobu' neng-enneng nèka. Mon nga' sampèyan kan ghi' nyaman ka ko' ajâm, ko' ajâm nèka sampèyan marè terro ko' sapè. Ghi' soghina jhâ' apa jhâ' ko' ajâm kakanna, ko' sapè terro apa'a tinggal mellè, napa'a bhâi bisa. Sehingga odi' nèka tobu'. Ontong sampèyan nèka ta' soghi, Bu. Asokkor, ta' cè' soghina, kèng èdu'aaghina mandhâr bânnya' pèssèna. Oh, nyarè ngonya' pèssèna duwân. Oh, langsung èangka' tanangnga, amin. Ghi, ta' napa èdu'aaghina mandhâr bânnya' pèssèna, ghi. Mandhâr soghi, kèng mandhâr manfaat, ghi. Sampèyan mon soghi ma' lè bisa sodako, amin. Sampèyan mon soghi ma'lè bisa aparèng ka masjid. Mon soghi ka Mekka ta' nangghina dârâ. Ya, mangkèn ka Mekka nèka, alhamdulillah, mangkèn ta' andi' pèssè adârâ mangkèn. 70 arè ghi' dâpa' ka Thailand. Bi' ghulâ pèkkèr mon sampè' sataon ta' kercet jân pandâ' bettès nyamare. Iyâ, enjâ' lo' pa-apa, ka Mekka adârâ nèka lo' pa-apa. Coman kor bujang mon andi' binè ro kan nèser binèna. Èngghi. Mon pas tegghâ kèng 75 arè sataon ghi' ta' dâpa', binèna kan ngupload status, "Berduakah kau di sana? Sendirikah kau di sana? Lama sudah ku merana. Kedatanganmu kutunggu, kehangatanmu." Jadi cè' dâlem mokor serius. Ada èlang la. Bapak Ibu hadirin, ghulâ dhâggi' mon sowara ta' èkèdhing kèng nyeddhâ kok. Ta' langkong, ghi, mon korsèna rajâ nga' nèka, nè sadhiyâ èbhântal, ma'lè ta' dâ'iyâ. Ghulâ toju' è adâ' dâ'iyâ, jhâ' lesso manabi. Mon nyandhâr dâ'iyâ, èlang ghulâ. Mon ghulâ nyorot ka budi dâ'iyâ, soko ngambâng ghulâ, jhâ' bâdâ è attas. Pon. Dhâddhi, bhunga nèka bânnè bâdâ è soghi, meskipun soghi nèka bisa adhâddhiyâghi bhunga. Tapè bhunga nèka bâdâ è soghi, artèna ghulâ bân ajunan makè ta' soghi pagghun bisa. Bâdâ jhâlânna bhunga nèka. Empèyan kor teppa' ka jhâlân nèka pastè bhunga. Mon sampèyan ta' teppa' ka jhâlânna, makè soghi ta' kèra senneng empèyan. Karna bâdâ jhâlânna bhunga nèka. Senneng jembhâr bhunga nèka bâdâ jhâlânna. Sèra sè teppa' ka jhâlânna, makè ta' andi' pèssè. Bhunga, empèyan. Empèyan mon lopot dâri jhâlânna bhunga nèka, pabânnya'è pèssèna, ruwet. Mangkana artis bânnya' bunuh diri, artis bânnya' narkoba. Kan soghi, ma' ta' bhunga. Jhâlânna lopot ta' teppa' ka jhâlânna bhunga sè èlèbâdhi. Nèka sè èbâdâ bi' ghulâ. Bâdâ bârâmpa jhâlânna bhunga? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita. Ya, demma' engko' dâ' iyâ, Bu. Bapak Ibu hadirin, bhârengngaghi kaulâ madhâbuna Kanjeng Nabi, toro' ta' manto manampo mènta'an India. Torot. Èrè kennyang kucè' bukeng ngangko' èdeng-ghedeng di bâbâ. Enjâ', engko' ko'. Torot. Èngghi enna' mènta ko' adhâ-bâdâ enna' pidato rè ko' marèna bâdâ penceramah. È katèla' tengngana ta' man-toman dinna' rè. Pon, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. Mari kita nyangghi, yu. Perhatikan. "Arba'un min sa'adatil mar'i." Bhungana manossa nèka bâdâ empa'. Manossa nèka mon terro bhunga'a rèng Bhuger Kulon, rèng Bhuger Wètan. Sampèyan mon terro bhunga'a, empa' nèka jhâlânna. Sèra sè lopot dâri lan-jhâlân empa' nèka, mangkè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra bhunga. Karna empa' nèka jhâlânna bhunga. Bân nèka sè madâpa' ajunan Muhammad Rasulullah yang dinyatakan dalam Al-Qur'an, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Mon Nabi Muhammad nèka sè èkadhâbu, nèka pastè wahyu dâri Allah, adâ' sè ombâr dâri napsona, sehingga mon Nabi Muhammad sè adhâbu pastè teppa'. Kèng mon Bhuger Kulon rè makè nyamana Muhammad, tèngghu Muhammad ghâllu. Makè nyamana Muhammad mon ka masjid mangkat di budi. Molè-molè dâ'-adâ'. Sandal èporbân sè ghântheng. Mangkè Muhammad jhâ' toro', jhâ'. Empa' nèka la, sampèyan mon terro bhunga, empa' nèka jhâlânna. Pas toraè dhâggi' bi' empèyan, ghi, bahwa orèng bhunga nèka ta' lopot dhi empa' nèka, hadirin. Kèng sabhâligghâ, mon empa' nèka takalèro, empèyan bhâkal ruwet. Dhâddhi sè empa' nèka mabhunga, kalèrona sè empa' nèka maruwet. Empèyan marèna pas ngen-kangen. Mon sampèyan ruwet, mon sampèyan sossa, ghu ta' ghârâ-ghârâ sè empa' nèka. Empa' nèka sè masossa bân empa' nèka sè masenneng. Orèng senneng, alasanna empa' nèka. Orèng ruwet, empa' nèka. Empèyan mon sossa, pastè empa' nèka bâdâ sè budhu. Dhâggi' empèyan bi' ghulâ panèka bâlâ, pas ngen-kangen. Ghu ta' mon ruwet marghâna empa' nèka ta' kèra burung dhi sè empa' nèka. Bhunga padâ kèya. Mangkana sè empa' nèka mandhâr teppa'a ka sè saè kabbhi, sehingga ghulâ bân ajunan termasuk orèng sè senneng bhunga, jembhâr tekka hajhât. Amin, Allahumma. Pon, mertung. Nèka empa' nèka, Bu. Mon tong-tong sajjhâm berarti pangajiân marè pokol 3:30 dhâggi'. Siap. Sampè' 3:30 siap. Siap ta' molè sampè' 3:30? Siap ju'-toju' sampè' 3:30? Siap adântè' 3:30? Dântè' 3:30, jiyâ, yu. Ko' molèya kaadâ'. Jârèya kennyeng ghu ta' bârâs ko' acaramah. Iyâ, mon sè è bâbâ terros. Mon sè è attas nyènggu ta' mello bi' empèyan. Ta' jelas. Apana sè ta' jelas? Ih, kamu gitu, ah. Pon, sèttong, perhatikan. Napa bhunga nèka? Sè nomer sèttong ca'èpon Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu shalihah." Tennengnga orèng nèka, sennengnga orèng nèka, mon orèng lakè' andi' binè, binèna shalihah, orèng binè andi' lakè', lakèna sholeh. Nèka bhunga nèka. Kanjeng Nabi ta' adhâbu, "Mon terro sennengnga kodhu mèlè rèng binè' raddhin, rèng lakè' ghântheng." Enten. Apa napa sabâb? Karna mon bhunga senneng nèka marghâna binè polana raddhin, lakè' polana ghântheng, bhungana ta' kèra abit, karna manossa nèka aobâ. Omor 20, raddhin, 30, raddhin, 40, raddhin, 50, rodok raddhin, 60, din-dâddin. Hah? Pèrot? Apana sè pèrot? To'odhâ. Ngobâ. Mon ghi' omor 20, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya. Tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Omor 20, omor 70, wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèrok kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Pora la, pora la. Bâ mon la omor 70, manossa jiyâ obâ. Iyâ, mon ghi' ngodâ. Orèng jiyâ mon omor 30, binè sèttong terro duwâ', binè duwâ' mènta empa'. Omor 70 kerso'. Kerker ta' maso'. Pamolè kadâ', yu. Panitia, nèka terakhir, ghi. Iyâ, lo' pa-apa lè molè kadâ'. Ta' polana jhâu ma' lè dhuli dâpa' kala, yu. Nah, nèser la, molè dâ' la. Yu. Hei. Allah, sè nang-tennang jhuru ngonjhur apa? Ngala'aghi bhântal, Ka', lè dung-tèdungan nèka. Pajhât jâgâi lè ngèdhing lagghu ghi' lagghu. Coba, coba bi' sampèyan pèkkèr. Orèng tennang neng-enneng nèka, hadirin. Mon ghulâ bân sampèyan andi' binè, binè nèka soleha, tèngkana cocok. Sabhâligghâ orèng binè andi' lakè, tèngkana cocok. Apa napa Kanjeng Nabi mè' adhâbu binè bân lakè kaadâ'? Karena ghulâ bân ajunan saarè samalem nèka sè palèng bânnya' neng bân lakè bân binè nèka. Bân ruwet sè palèng cè' ruwet, mon la urusan duwâ' nèka. Coba, empèyan nèka nga' mon la atokar bân binè, makè alako kalowar ta' juntrong pèkkèran. Bhender. Ruwet adâ' ghân masalah nèka. Mangkana hadirin, iyâ mara kakè sè èbhântèngngaghi dâ' enna'. Mara la ongghâ dâ' enna' rè. Tisuna kèro'. Aduh, kurang 10 menit. Ayo, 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 ayo. Hah? Kurang? Ih, kamu kurangan ya? Aku udahan. Sè dâri jhâu. Bâdâ sè dâri jhâu. Bâdâ sè jhâu kan to? Berapa kilo? Dari mana? Bali. Oh, jhâu berarti. Sè nyoro entar sapa? Iyâ, ma' engko' sè katempowan jhâ' entar, entar dhibi' bânnè kèng soro engko'. Pandâ-pandâ nangko' mata'è bâgi toron bulân marghâna dâri jhâu jiyâ. Ana polè kadhâ' kala. Entarraghi sakalè bi' ko' marèn. Empèyan kerrong, ghulâ kerrèng. Mon orèng mata'è bâgi toron, ya. Kala-kala rèng bhughâr, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kebahagiaan terbesar itu ketika seorang suami punya istri, istrinya solihah. Istri punya suami, suaminya soleh. Raddhin bân ghântheng, nomer bânnya', Ka'. Bi' ghulâ mon èkèr-pèkkèr, hadirin, ternyata raddhin bân ghântheng nèko coma untuk èpatao ka tatangghâ. Èngghi, empèyan mon andi' lakè ghântheng, angghâ' ghibâ ka pasar lakèna ghântheng ca'na orèng. Empèyan mon andi' binè raddhin ghibâ kalowar, wo, èrasanè bi' orèng ghâwât polana binèna raddhin. Ternyata mon dâpa' ka roma, paraddhinè binèna ka pantè dhungnga lampu èpatè'è. Raddhinna nga' apa pan lampu èpatè'è nang ghin raghâ ta' èkotèla. Berarti kan raddhin bân ghântheng coma untuk èpatao ka orèng. Bhender, bhender. Ka', paraddhinè binèna sampèyan, paraddhinè binèna sampèyan. Kèng mon anya'-nya', paraddhinè binèna sampèyan, kèng mon alabân, kèng mon ta' ro'-toro' oca', sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' remma, Bu. Acarèta jhughân. Nyarètaè. Apa ta' èngghi, Ka'? Makè raddhinna nga' napa kèng mon alabân, hadirin? Kadhung ollè ghighir pas enga' HP rosak. Tao HP rosak, sampèyan? HP rè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', jhâ' kajâ, Lè', èkèdhing tatangghâ. Bâdâ sè dâjâ, kan? Tersinggung rè orèng entar. Apa ta' èngghi? Èghâbây napa, hadirin? Mangkana sampèyan jhâ' ghetton. Kalau di luar itu banyak pasangan yang seakan-akan tidak serasi. Sampèyan kan sering mangghi, bâdâ rèng lakè binè, sè binè ente' ghâllu, Bu'. Pèjung adâ' iyâ. Sè binè raddhin, sè lakè jhubâ'. Sampèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Arapa maghi jhubâ'? Lah, cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Apa kan èngghi? Maghi ghântheng, mon masakè'. Loka ta' adâ', ro? Ghântheng, sala ghântheng soghi. Takaè', to. Ka lao', ka jhândhâ. Ka dâjâ ka binèna orèng. Sampèyan mon lakèna kol 9 malem ta' dâteng, kèr-pèkkèran ta' ngèdhâ tèdung. Akhèrra pas darah tinggi. Stroke. Pas karè padâ bân lèntèr. Mayu, lakèna ghântheng soghi. Justru marghâna ghântheng bân soghi, sampèyan ta' ngèdhâ tèdung. Bân arè status sampèyan, "Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita ku bawa berlari." Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah? Bân arè empèyan nangès, ghântheng lakèna, justru marghâna ghântheng bânnya' rèng terro. Soghi lakèna, justru marghâna soghi lakèna atèngka. Sementara tatangghâna, lakèna sala jhubâ' celleng. Apana polè sè lakè' ta' molè kol 9, makè ngènep sè binè' tennang èdhâ. Makè jhubâ' mon matennang. Yu, makè ghântheng mon masakè'. Makè ghântheng mon kajhândhâ tho. Makè jhubâ' mon ta' paju, mayu. Kenapa? Oh, janda. Tulis 0823. Iya, 0823. 32 641 64 semua. Gak mau dong. Iya, nyarè YouTube dâggi' sampèyan. Pon, torè. Dhâddhi belum tentu sè ghântheng nèka majembhâr, belum tentu sè raddhin nèka mabhunga. Terro kadhâng, hadirin, sampèyan, anè, sè la marè akeluarga kabbhi nèka. Sampèyan nèka la sudah paham, Mas, dan sè èbahas ghulâ nèka paham sampèyan kan. Coba. Orèng nèka molaè kabin bânnè abahas raddhin ghântheng, tapè èbahas tèngkana bhâghus napa bhunten. Bhender? Enjâ', lakèna sampèyan ta' patè ghântheng, kèng perhatian, pratèn, pengertian, ta' kasar, sowarghâ rassana makè lakèna sabiyasa. Ghântheng lakèna tapè kasar, soghi lakèna kèng cerrè', brubi', mon abhâlânjhâ neng ghi' tanèngè tho. Ghâbây napa? Sanèka jhughân sampèyan rèng lakè'. Binèna sampèyan ta' raddhin, Ka'. Enten, mon parlo ta' raddhin, mon parlo celleng, kèng aro' toro' oca', mon èsoro mangkat, mon èajhâk langsung ghellem. Ka pasar, haha. Ka pasar. Ya? Bâ kan èngghi, kan? Enjâ' ta' patè raddhin binèna sampèyan. Kèng majembhâr, lo' toman acampowan alès, lo' toman mreddheng, mon akandhâ lo' kasar, mala mon atemmo bân sè lakè' mèsem, sè lakè' mangkadhâ ka pasar ghi' lagghu atemmo bân sè binè'. Hehe, iyâ. Kol 11 sè lakè' dâteng, atemmo bân sè binè' dâ' roma, langsung sè binè'. Embiyan kan atèna kretek. "Alhamdulillah, tang binè' ghilâ," iku kan. Sapa sè matao ghighi, jâ, yu? Bâdâ rèng acaramah pan mèsem èko bilâ matao ghighi. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghi entar, rè. Kan ko' èpatao, matao ghighi, yâ, ko'. Iyâ, sapa sè ghighi buru sapa? Ta' langkong nyarè ghi sepèda terraghi kadâ, rè, Ka'. Ko' dâggi' ta' bettah, èkaloppaè bi' ko' marèna, Ka'. Jhâ' ghellâ'. Sebel, deh. Penceramah. Napa? Arapa? Jhâ' engko' nèko dhing dhibi'. Mè' ghâbârrâ bi' sampèyan. Arapa jhâ' jhâm-jhâm dhibi'? Engko' nèko lo' jhâ' ngajhâk tatangghâ. Mon dhing dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èparghemma arapa dhâ'? Jhâm. Ghulâ nèko, ghulâ kèng ambu nèko jhâm, kèng nèko jhârum matako' matè, yu. Mangkana enjâ' aghuli dhâ', yu. Pon. Dhâddhi kabhunga'an palèng tèngghi nèka, mon bâdâ rèng lakè' andi' rajhi solihah, orèng binè' andi' lakè, lakèna soleh. Nèka bhunga, nèka jembhâr, hadirin. Pabânnya'è pèssèna sampèyan, kèng mon atokar bân binè, dhunnya sè bânnya' tadâ' artèna. Adâ' artèna. Empèyan makè la soghi bân lakè atokar tok bân arè. Kèng napa dhunnya ngorat malarat rukun-rukun. Bhender. Yâ napa-napa polè pas soghi rukun yâ saè. Kèng makè soghi sampèyan, kèng mon bân arè atokar enga' tom injè dhiyâ. Ka bârâ' patang tembung, ka tèmor patang tembung. Pramèla ka'dinto èdu'aaghi sè hadir mandhâr, sè lakè'. Ènte' ghâllu jhâ' ghi' ta' du'a la amin ka'dâ'. Sè lakè'. Sè lakè' sè hadir mandhâr dhâddhi rèng lakè' soleh kabbhi. Sè binè' mandhâr dhâddhi rèng binè' solehah. Sè bâri'-bâri' sè binè' sè ampo alabânan ka sè lakè' mandhâr ambuwâ. Ta' ambu dhâr buyâ. Èca' alabân, yu. Yâ, sè lakè', sè bâri'-bâri' cerrè', mandhâr ambuwâ. Mon pagghun cerrè', mandhâr soghiyâ. Bisa cerrè' pola kèng malarat, yu. Mon soghi pola pas ambu. Mandhâr sè ampo ngoca' kasar, mandhâr bi' Allah pas èobâ'â. Amin. Mandhâr èpaghus-bhâghus kabbhi, mandhâr pengertian, perhatian, sehingga mon la keluarga nèka, sè lakè' la soleh, sè binè' solehah, insyaallah akan menjadi sakinah, mawaddah, warahmah, sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma. Tung. Nomor dua. Ponapa bhunga nèka? Wa auladuhu abrara, andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' Ghustè. Sèra nèka? Ta' burung na'-kana' sè sakola madrasah nèka na' poto sè tako' ka Allah. Ta' bisa tako' mon ta' andi' èlmo syariat. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Angèng pastèna sè bisa tako' dâ' Ghustè Allah, min ibadihi, dâri kabulâna Allah, al-ulama'u, orèng-orèng sè andi', mon ta' andi' èlmona ta' bisa tako' ka Allah. Dâ' remma sè tako' ajâ' ka Allah ta' kennal. Dâ' remma sè alaksana'aghina parèntana Allah mon ta' ngartè. Insyaallah pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto hadirin dhâddhi na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhi na' poto sè ngartè èlmo syariat. Amin, Allahumma. Makè ta' soghi empèyan, makè ta' andi' jabatan, kèng mon andi' ana' ro'-toro' oca', bâjâna abhâjâng, abhâjâng, bâjâna apasa, apasa. Jembhâr neng-enneng nè. Soghi empèyan, kèng andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi. Èttongnga copet, èttongnga ampo rampok, èttongnga narkoba. Makè soghi empèyan ta' ngèdhâ tèdung mon ana'na ta' masenneng. Tèghâl makè ta' patè soghi kèng mon ana' ro'-toro' oca'. Ana' nèka mon bhâghus, rèng towa sè èpabhâghus kaadâ'. Bhender? Ta' parcajâ? Coba èkanto mon bâdâ bintang tauladan, bintang pelajar, dan bintang di atas bintang pada malam ini jatuh kepada dia adalah dia. Dia bernama Misnati. Enjâ' mè' entar Bu' Misnati. Yâ, kèng ngènjhâm bukti ta' langkong. Iyâ, kèng ngènjhâm sakejjhâ'. Coba, coba. Sampèyan nèka mon, Pak, jatuh kepada Misnati. Anak dari Misnari, Ibu Misnawati. Pokok keluarga Mis, ya. Dan kepada Bapak Misnari dan Ibu Misnawati, dipersilahkan menaiki panggung kehormatan untuk menemani Misnati. Eppa'na bân embung èpanggil kaadâ', padahal eppa'na bân embung ta' ro'-noro'. Sè tèghâ koros kiyaèna sè molang. Tèghâ ngantok kiyaèna. Èngghi, kan? Molè èkanto bi' orèng ghi', "Ana'na sapa mardung ghellâ'?" "Ana'na Misnari, kowe." "Misnari, lakèna Misnawati." "Misnawati kok majuwa ana'na Mang Bukasan, kowe." Dâri rejjhâ, makè embana ècapo' mon bhâghus. Dhâddhi Iyâ, jhâ' dhing sambi jur-monjur. Nyamana ghellâ' makè abit lo' lesso. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto. Alhamdulillah, ontongnga ajunan rèng Puger Kulon, andi' na' poto. Na' potona sampèyan ajhâr èlmo syariat, bâdâ è lembaga Sabilul Muhtadin. Maka pottrana ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan Sabilul Muhtadin, insyaallah dhâddhi na' poto sè bhâghus. Amin. Karna sanèka, Bu, mangkèn nèka mon bânnè èlmo syariat, ghulâ bân ajunan nèka tadâ' polè sè èarep. Mangkèn nèka zaman la aobâ, pon ta' padâ bi' zaman lambâ'. Èngghi napa èngghi? Lambâ' dâri maghrib ka isya asambhung dâri tempat pabhâjângan ta' toron ngajhi Al-Qur'an, mangkèn ampon tadâ', pon. Lambâ' malem Jum'at, malem Salasa nyalasè ka kobhurân, mangkèn ta' osom, pon. Lambâ' silaturrahim bâdâ bhâlâ è jhâu èentarè, mangkèn ampon la ta' osom. Mangkèn pergaulan bebas lakè' binè' enga' sèng ta' haram. Mon bânnè syariat sè mabeccè', mon bânnè aghâma sè mateppa', budhu pottrana ghulâ bân ajunan. Èngghi lambâ' sampèyan ghi' kènè' adâ' car-pacaran. Mon lambâ' ta' karo kèng rat-soradhân sampèyan, kan? Karo rat-soradhân, soratta èpelkot empa' ètampè, marè sanèka pas èbâghi. Sabellun èbâghi èmènnya'è ghâllu. Mènnya'an mènnya' Spalding. Nyapo' ghulâ. Èbâghi. Nèka lo' atemmo lambâ' rat-soradhân. Lo' atemmo. Essèna karo pantun. Ubur-ubur ikan lele. Bânnè satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya. Dâ' iyâ, ro? Ta' nèka lambâ' karo pantunna. È bâbâna 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus. Nah, alumni rè kala apal, ro. Anèka makè asoradhân nèka lambâ', hadirin, nèka lo' atemmo langsung. Lo' maghi langsung, lo' atemmo makè car-pacaran. Sapa sè maghi? Bu'-embu'na, ro. Kan bâdâ bu'-embu'na ghi? Bâdâ bu'-embu'na lambâ'. Alhamdulillah, car-pacaran 2 taon, ta' dhâddhi bân pacar akabin bân bu'-embu'na jiyâ. Bânnya' bu'-embu'an sè èkollè, mayu. Sanèka lambâ' nèka biyasa lambâ'. Maso' dâ' emma. Ayo molè. Kok jhâ' mon lambâ' makè la kèng. Ya Allah, lo' paham mon mangkèn napa-napa polè kaduwâ, jhâ' makè kadhibi' maksiat. HP rè mangkèn, HP rè, Ka', mangkèn. Mangkèn nèka kèng mokka' Facebook, geser ke atas, pokang aghâlâjâr. Iyâ, mon teppa' ka engko' langsung ètotop. Labângnga kamar. Dhâddhi, a-video call mangkèn, ya Allah, nèka, ya. Mangkana ghulâ madâpa', èman ka'dimman. Sè langkong aman mangkèn rèng towa nèka kan ana' èsadhiyâ kamar, ta' ènggi? Sampèyan mon andi' ana' bâk sè morajâ, andi' ana' paraban bâk sè morajâ, saè kamarra ana' jiyâ bherri'i CCTV. Dhâddhi sampèyan bisa ngontrol, pokol 9 malem ana' ngèlang apa enjâ'. Mon ana' ta' war-kalowar sè èkalako è dâlem, apa ngajhi, apa atangdhâng, yu. Apa nge-live, apa a-video call-an, sampèyan bisa ngontrol dari jauh, bisa tèngghu dâri HP-na sampèyan. Bherri' CCTV, iyâ mon ana' sampèyan ghi' ta' alakè, mon alakè pegghâ' kabellâ. Abu bahaya mangkèn, Bu. Mon lambâ' ghi' zamanna sampèyan ghi' ngodâ, jhâ' makè lagu lambâ' nèka ngajhâri larang. Lambâ' sampèyan ghi' ngodâ makè lagu ngajhâri larang, ngajhâri bhâghus. Jangan cium dulu, terereret. Jangan pegang dulu, terereret. Karena baru saja kita berkenalan. Mau pegang soal gampang, mau cium soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Ku ta' nyaman makè lagu, rè. Jhâ' ollè ghânjhârân. Mon mangkèn jhâ' makè lagu maso' naraka. Waktuku kecil. Teppa' ka lagu pappa'an takaè', rè. Waktuku kecil, tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil, sentil ku kira pentil, tak taunya sutil. Waktuku tolol aku yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pentol. Arè makè lagu maso' naraka, rè. Jhâ' engko' mè' apal kèya, ko'. Adâ' maso' naraka kèya, ko'. Abâca ghellâ' padâ tako', Bu. Ter salamet, hadirin. Alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è ka'dinto, berarti pottrana ajunan salamet. Amin. Berarti pottrana ajunan aman. Amin. Mandhâr bi' Allah terros èpasalamet. Amin. Nomer tello', wa khulata'uhu sholihin. Andi' tatangghâ sè ghus-bhâghus. Sè nomer empa', wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Andi' penghasilan. Ta' kodhu soghi kèng andi' penghasilan. Nèka bhunga nèka. Binè solihah, lakè soleh. Andi' ana' sè tako' ka Allah. Tatangghâ sè ghus-bhâghus, ta' lebur aghâ'-jâghâ'ân tatangghâ. Ta' lebur aghâ'-jâghâ'ân salana orèng. Ta' kèpo. Sè nomer empa', andi' penghasilan. Meskipun ta' soghi andi' lako. Ka'dinto katennangan odi', mandhâr teppa'a ghulâ bân ajunan. Demikian sekilas info. Apa jhâ' jhit-mangejjhit sajjhâm? Oh, habo-habo. Orang ngonjhâng dhibi'. Lagi ngampong ka Sabilul Muhtadin, pa ta' èbâghi molè ko'. Emang gua pikirin. Sorry, ye. Arè imtihan, ko' ta' endâ' èdhâng-ghâdhâng, mon imtihan ta' lagu India. Nah, acara imtihan soro lagu India. Enjâ'. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Sapora kabbhi, ghi. Sapora kabbhi, ghi. Ta' èsapora. Dinah jhâ' engko' ta' andi' sala ka kakè la torot. Èsapora, ta' èsapora padâ. Ngajhâr ghulâ, yâ, kaya teppa' karè ngabâ dinna' rèya. Yâ, dimma toman tombuk kakè, yu? Dâ' adâ' mènta dhiddhi' bhâi. Panè berri' pas korang. Dasar wanita. Korang, enjâ' lo' korang ngeddhok mon rèng lakè'. Pon, sapora, sanaos sampèyan ghâjâ' dhâr bâdâ'â manfaatdhâ. Mandhâr tapangghiyâ polè, sè mènta bonus jâ mon laghânan rowa, yu. Ngonjhâng dâ'-adâ' mènta bonus. Bânnè karo bâdâna makè modâlla tanoro'. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennèng tokol marèna bi' ko' kakè dâ' lauk. Oh, arapa sè baik-baik rèya? Moro-moro ombon padâ iyâ ngentok, bân.